Soovitame tsitaate kuulates sättida end mugavalt silmad kinni istuma ja keskenduma edastatud sõnumile. Tänane arutelu on inimeste erinevatest viisidest, kuidas probleeme lahendatakse. Arutelu teema pärineb kelleltki tundmatult, kes on öelnud: kui tuul hakkab puhuma, ehitab enamik inimesi endale tuulevarju, vähesed ehitavad tuuleveski. See tsitaat väljendab suurepäraselt erinevaid reageerimisviise, mida inimesed võtavad elus ette raskuste ja väljakutsetega silmitsi seistes. Enamik inimesi otsib esmalt võimalusi enda kaitsmiseks ja mugavuse tagamiseks. Nad soovivad end tuule eest varjata, et säilitada olemasolev heaolu ja vältida ebameeldivusi. See lähenemine võib olla loomulik instinkt, kuid see ei võimalda inimestel oma täielikku potentsiaali saavutada. Vähesed inimesed aga valivad teistsuguse tee. Nad otsustavad ehitada tuuleveski. Nad mõistavad, et elu raskused ja väljakutsed võivad olla tegelikult võimalused kasvamiseks ja arenguks. Selle asemel, et püüda probleeme vältida või nende eest varjuda, suhtuvad nad neisse positiivselt ning näevad neis võimalust midagi uut luua ja saavutada. Tuuleveski ehitamine nõuab julgust, loovust ja visadust. See tähendab väljakutsetega silmitsi seismist ja nende lahendamist, mitte nende eest põgenemist. Tuuleveski ehitajad teavad, et edu saavutamiseks tuleb riske võtta ja mugavustsoonist välja astuda. Nad on valmis õppima uusi oskusi, katsetama uusi ideid ja tegelema pideva enesearenguga. Need vähesed inimesed, kes ehitavad tuuleveskeid, on sageli need, kes muudavad maailma. Nad on innovaatorid, ettevõtjad, kunstnikud ja teadlased, kes ei aktsepteeri status quo'd, vaid püüavad alati uut ja paremat. Nad näevad väljakutseid kui võimalust midagi olulist saavutada, et oma jälg silmapaistvalt maailma jätta. Siiski on oluline mõista, et tuuleveskite ehitamine ei olegi kõigi jaoks. See nõuab julgust, enesekindlust ja sihikindlust, mida kõigil pole. Mõned inimesed eelistavad kindlustunde ja stabiilsuse tagamiseks tuulevarju ehitada ning see on täiesti arusaadav ja aktsepteeritav. Kuid on oluline mõista, et ainult tuulevarju ehitades võib jääda ilma võimalustest ja kogemustest, mis võiksid elule uue tähenduse anda. Lõppkokkuvõttes on oluline aru saada, et tuleb leida tasakaal tuulevarju ehitamise ja tuuleveski ehitamise vahel. On oluline hoolitseda oma heaolu ja turvalisuse eest ning samal ajal olla valmis võtma riske ja tegema midagi suuremat. Meil kõigil on võime ehitada tuuleveski, kui me valime selle tee ja usume oma võimetesse. Meie valikud kujundavad meie elu ja mõjutavad maailma, milles elame. Seega küsi endalt, kas tahad ehitada tuulevarju või tuuleveskit? Aitäh kuulamast ja järgmiste kohtumisteni!